Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul wedi'r Pasg. Mae'r drefn Gwasanaeth yn talfyriad o wasanaeth y Boreol weddi ac yn cynnwys y Te Deum, sef emyn mawr a godidog o fawl yr Eglwys Gristionogol sydd yn dyddio yn ôl I o leiaf y 5 ganrif. Felly wrth I ni barhau ar ein taith trwy dymor y Pasg, ac wrth I ni ymuno yn y Te Deum y bore yma, cofiwn ein bod yn ymuno â Christionogion ar hyd y canrifoedd ac ar draws y byd sy'n datgan, ti o Dduw a folwn, ti a gydnabyddwn yn arglwydd. Gan fod gennym offeiriad mawr ar dydd Dduw, gadewch I ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpain I nef, I offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd air Duw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac I weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I Dduw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Drigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn I fywyd tragwyddol. Amen.
Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhao wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, angenau y fynega dyfoliant. Duw brysu ein cynorthwyo, arglwydd, prysurain cymorth. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Y darlleniad allan o'r 7fed bennod o lyfr Genesis. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Noa, dos i mewn i'r arch, ti a'r holl deulu, oherwydd gwelais dyfodi yn gyfiawn ger fy mron yn y genhedlaeth hon. Cymer gyda thi 7 bar o'r holl anifeiliaid glân, y gwryw a'i gymar, a phar o'r anifeiliaid nad ydynt glân, y gwryw a'i gymar, a phob yn 7 bar hefyd o adar yr awyr, y gwryw a'r fenyw, i gadw ei hil yn fyw ar wyneb yr holl ddeiar. Oherwydd ymhen 7 diwrnod, paraf iddi lawio ar y ddeiar am 20 diwrnod a 20 nos, a byddaf yn dileu oddi ar wyneb y ddeiar bopeth byw a wneithym. Gwnaeth Noa bopeth fel y gorchmynodd yr arglwydd iddo. 600 oed oedd Noa pan ddaeth dyfroedd y diliw ar y ddeiar. Aeth Noa i mewn i'r arch a'i feibion a'i wraig a gwragedd ei feibion gydag ef, rhag dyfroedd y diliw. Cymerodd o'r anifeiliaid glân a'r anifeiliaid nad oeddent glân, o'r adar a phopeth oedd yn ymlusgo ar y tir, a daethant i mewn ato i'r arch bob yn 2, yn wryw a benyw, fel y gorchmynodd Duw i Noa. Ymhen 7 diwrnod daeth dyfroedd y diliw ar y ddeiar. Ti Dduw a folwn, ti a gydnabyddwn yn arglwydd, yr holl ddeiar ath fawl di, y tad tragwyddol. Arna ti y llefau'r holl angylion, y nefoedd a'r holl nerthoedd o'i mewn. Arna ti y llefau ceriwbiaid a seraffiaid, a llyferydd ddi-baid. Sanctaidd, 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 arglwydd yw y lluoedd, nefoedd a deiar sydd yn llawn doth ogoniant. Gogoneddus gôr yr apostolion ath fawl di, molianus nifer y proffwydi ath fawl di, ardderchog li y merthyron ath fawl di, yr eglwys lan drwy'r holl fyd ath addef di, y tad o anfeidrol fawredd, dy anrydeddus wir ac unig fab, hefyd yr ysbryd glân y diddanydd. Ti, Grist, yw brenin y gogoniant, ti yw tragwyddol fab y tad. Pan gymerais darnat waredi dyn, ni ddi ystyraist fri yr wyrif. Pan orchfygaist holl nerthangau, a goraist deyrnas nef i bawb sy'n credu. Ti sydd yn eistedd ar dy heilaw Duw, yng ngogoniant y tad. Yr ym yn credu mai ty di, a ddaw yn farnwr arnom. Gan hynny atylygwn i ti gynorthwyo dy weision, a brynaist ath werthfawr waed, par iddynt gael ei cyfrif gyda'r saint, yn y gogoniant tragwyddol. Arglwydd cadw dy bobl a bendithiad etifeddiaeth, lliwia hwy a dyrchafa hwy yn ragywydd. Beinydd a byth y clodforwn dy di, ac anrydeddwn denw byth ac yn oes oesoedd. Teilynga arglwydd ein cadw y dydd hwn yn ddibechod, arglwydd trigarhawr ddim, arglwydd y rosed y drigaredd arnom, megis yr yn ymddiried ynot, arglwydd ynot yr ymddiriedais, na am gwaradwydder yn dra gywydd. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, lleider ac ysbeilior yw'r dyn hwnnw, nad yw'n mynd i mewn drwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall.
Y dyn sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw gael y defaid. A mae caedwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod ei ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlen, oherwydd ei bod yn adnabod ei laisef. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Dywedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy yn deall ystyr yr hyn yr oedd yn ei lefaru wrthynt. Felly, dywedodd Iesu eto, yn wir, rwy'n dweud wrthych, me fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni randawodd y defaid darn yn twy. Me fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleider ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Dywedodd Iesu, me fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Y 9fed adnod o'r 10fed bennod o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Mae'n rhaid i mi gyfaddef yn ystod yr wythnos ddiwethaf. Dwi wedi bod yn treulio tipyn o amser yn pendroni dros eiriau Iesu. Me fi yw drws y defaid, ac me fi yw'r drws. Y gair drws sydd wedi bod yn fy mhoeni, oherwydd o dan yr ymgylchiadau presennol, mae cymaint o ddrysau wedi cau ac ynglo, a ninnau ein hunain yn byw tu ôl i ddrysau caeedig, mwyn ein diogelwch ein hunain a diogelwch eraill. Mae drysau yn heglwysi ni ar gau ac ynglo. Mae drysau nifer o'n hysgolion, colegau a phrifysgolion ar gau ac ynglo. Mae drysau atyniadau ar gau ac ynglo. Mae'r holl lefydd oedd gynt ei drysau yn agored led y pen i groesawu pawb, bellach ar gau ac ynglo. Mae hyd yn oed y llefydd sydd ei drysau yn agored, bellach, nid oes gennym y rhwydd hynt i fynd a dod trwyddynt fel y mynnon ni. Mae drysau'n hysbytau yn agored i staff a chleifion, ond maen nhw ar gau i deuluoedd y claf ac i ymwelwyr. Mae drysau siopau bwyd yn agored, ond bellach mae'n rhaid aros ein tro cyn mynd i mewn, ac nid profiad hamddenol yw siopa ar hyn o bryd. Bellach, meddyliwn ni ddwywaith cyn agor drws ein cartrefi a mentro allan. Mae gweld drysau caeedig a chloedig a byw tu ôl i ddrysau caeedig wedi dod yn rhan o'n profiad beunyddiol bellach. Ond yna'r peth am ddrysau, maen nhw yno un diogelu ni, yn gymaint y gyma nhw yno fel mannau o groesawu. Meddyliwch am ein darlleniad o lyfr Genesis. Ar ôl i Noa adeiladu'r arch a chasglu'r anifeiliaid ynghyd pob yn ddau, yn wryw ac yn fenyw, yn anifeiliaid glân ac anifeiliad nad oeddent lân, fe'i ceiwyd drysau'r arch yn dyn, cyn i ddyfroedd y diliw ddod. Ceiwyd y drysau ddiogelu Noa a'i deulu a phob creadur byw oedd yn yr arch rhag dyfroedd y diliw. Ceiwyd y drysau'n dyn mwyn diogelwch. Mae'n bwysig i ni gofio hefyd bod drysau yn fannau o groeso. Meddyliwch fel arfer wrth y drws yr ydym yn croesawu pobl i mewn i'n cartrefi, neu wrth y drws yr ydym yn croesawu pobl i mewn i'r eglwys. Wrth drws yr eglwys mae'r fedyddfaen oherwydd trwyfedydd y cawn ein croesawu i'r ffydd Gristionogol ac i fywyd yr eglwys.
neu meddyliwch am fynd i ryw atyniad neu gilydd wrth y drws cawn ein croesawu yn gwneud i deimlo'n gartrefol. Fel y dwedodd Iesu yn ein darlleniad o'r Efengil heddiw, dim ond lladron ac ysbeilwyr sy'n ceisio ffordd i mewn heb fynd trwy'r drws. Wrth fynd trwy ddrws agored, yr ydym yn croesi trothwy. Ac fel y gwyddom, bod y drws yn gallu bod yn agored led y pen a'r gwahoddiad dewch i mewn yn wresog, nid hawdd bob tro i'w camu dros y trothwy. Os meddyliwn ni am fynd i'r eglwys, ac os meddyliwn ni am ein profiadau personol, dwi'n siŵr y gallwn ni gyd ddwy'n i gof adegau, pan mae cerdded trwy ddrws yr eglwys, croesi'r trothwy o'r byd i'r fan gysegredig ar gyfer gwasanaeth, wedi bod yn anodd i ni am amryw resymau. Bod y drws yn fan lle yr arferir cael croeso, a'i fod yno diogelwch, mae hefyd yn gallu bod yn rhwystyr i nifer, ac mae'n bwysig i ni gydnabod hynny. Efallai'r peth anhawsaf ym mae'n sefyllfa bresennol, wrth weld yr holl ddrysau ar gau ac yng nglo, yw cofio nad ydynt felly oherwydd ofn neu ddifaterwch, neu oherwydd bod pawb wedi rhoi'r ffidil yn y to ac yn dweud och a gwai, fel, wel, dyna fe, mae'r cwbl ar ben arnom. Na, mae'r drysau ar gau ac yng nglo, fel y gwyddom, mwyn diogelwch pawb. Yn rhyfedd iawn, mae drysau ein heglwysi yng nglo ac fe aroswn yn ein cartrefi ar y sul yn y sefyllfa bresennol hon oherwydd ein cariad tuag at ein cymydog. Ac i ni fel eglwys, fel i nifer o eglwysi, ydym wedi cael ein gorfodi groesi trothwy. Yr oeddem ninnau, efallai, yn bryderus iawn o'i groesi ac i fynd trwy ddrws sydd wedi bod yn agored lled y pen i ni am ddegawd a mwy. Mae'r gwahoddiad dewch, ymunwch â ni, wedi bod yno, ac eto rydym wedi bod ychydig yn araf ac yn betrysgar i'w dderbyn. A'r gwahoddiad yw'r gwahoddiad i ymuno â'r rhyngweithiau cymdeithasol sydd ar gael i ni mwyn i ni fod yn bresenoldeb ar y rhyngrwyd, i fod yn eglwys heb furiau, lle mae drws yn agored i bawb ddod a phrofi naws yr addoliad ac i glywed newyddion da yr Efengil, heb boeni am wthio drws mawr pren yn agored a chroesi trothwy. Wrth gwrs, ni all podlediad, na chwaith unrhyw fath o addoliad ar y rhyngrwyd, cymryd lle y dod ynghyd fel praidd Duw, dod ynghyd o amgylch Iesu y pen bugail yn y gorlan, sef yr eglwys. Mae dod ynghyd fel Cristionogion i addoli yn fynegiant o'n ffydd, a hefyd yn fynegiant o'n gofal tuag at ein gilydd. Pan ddown ynghyd, dysgwn i adnabod llais y bugail, dysgwn sut i ddilyn y bugail yn ein byw beunyddiol. Dim ond wrth ddod ynghyd allwn ni rhannu yn swper yr arglwydd a chyfranogi o'r cymyn bendigaid. Dyma swper y teulu Cristionogol, y swper sy'n dwy'n i gof anfeidrol cariad Duw tuag atom, ac a welwn yn marwolaeth Iesu'r bugail ar groes drosom ni a'i braidd ef, a'r gobaith sy'n eiddo i ni trwy ei atgyfodiad. Gyda'n gilydd yn unig y gallwn brofi a chyfranogi o'r bara'r gwyn a ddaw yn ymborth ysbrydol i ni. Dyna'r golled y teimlwn fwyaf wrth i ni addoli o sul i sul ar yr eilwyd. Ond, o dan yr ymgylchiadau presennol a'r cyfyngiadau sydd arnom, cawn ein tywys i feddwl yn fwy eang am ein ffydd ac am y gorlan yr ydym yn rhan ohoni. Mae'r darlleniad o Efengil Ioan yn atgoffa ni nad drws unrhyw eglwys yw'r drws i'r gorlan, ond yng ngeiriau Iesu, my fi yw drws y defaid, ac my fi yw'r drws. Iesu, neb arall na dim arall yw'r mynediad i gorlan teulu ffydd. Ein ffydd yn ddoef, yn Iesu, sy'n rhoi ni fynediad i'r gorlan hon. Trwy ein ffydd yn Iesu, ac wrth wrando ar ei llais y bugail sydd yn ein hynabod ni wrth ein henwau, y down ni o hyd i'r diogelwch rhag y lladron a'r ysbeilwyr sydd yn ceisio ein twyllo a'n gyrru ar chwal. Trwy ein ffydd yn Iesu, ac wrth wrando ar ei lais,
y cawn ein tywys i'r borfa las a'r dyfroedd tawel sy'n bywio cae ein hyneidiau, sy'n dyrchafu ein meddyliau, sy'n adnewyddu ein gobaith, sy'n rhoi ni dangnefedd ac sy'n dysgu ni beth yw ystyr bywyd, bywyd yn ei holl gyflawnder, hyd yn oed bywyd cyflawn yng nghanol ein cyfyngiadau. Yn Iesu drws y defaid, y mae ni groeso, ac y mae ni ddiogelwch. Iesu nad yw byth yn cael drws y gorlan i'r rhai sy'n ei geisio, ac sy'n ymddiried ynddo. Amen. Y credo. Yr wyf yn credu ried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Yw trigarog, yn Iesu fe gerddais ein strydoedd, rhannu'n bywydau, adnabod ein calonnau, a dioddef dros gariad. Cyflwynwn i ti ein gweddiau dros yr eglwys a'r byd. Gweddiwn dros yr eglwys yn ei holl amrywiaeth, ar i'r ysbryd glân ein tanio ag angerdd Iesu. Wrth i ni fethu a chyfarfod fel dy deulu yn yr eglwys, diolchwn i ti ein bod yn perthyn i'r un gorlan. Cadwa ni'n ffyddlon i'r un bugail fel y cawn adnabod a'i lais. Gweddiwn am darweiniad ym mhob cynllun dychmygus a phartneriaethau mentrus, wrth i'r eglwys wasanaethu ein cymunedau ac ymateb i'r heriau newydd a ddaw o gynlyniad i amgylchiadau'r presennol. Arglwydd, yn dy drigaredd,
gwrando a'n gweddi. Wrth i ni geisio dilyn Iesu'r bugail da yn ein bywydau beunyddiol, roi ni'r doethineb i ddirnad ei ewyllus a'r gallu i'w wneud. Mewn byd o gelwyddau, boed i ni ddweud y gwir. Mewn byd o drachwant, boed i ni roi heibio hunanoldeb. Mewn byd o wrthdaro, boed i ni fyw'n ddidrais. Mewn byd o ddeialedd, boed i ni hyrwyddo cymod. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Mewn byd a chymdeithas lle mae cymaint o bobl yn teimlo nad ydynt yn perthyn neu'n teimlo ei bod yn wrthodedig, gweddiwn dros y tlawd ar digartref, dros bawb a wthyr i gyrion ac wrthrymur, dros bawb sy'n fethedig oherwydd afiechyd neu haint, a thros bawb a ddirdynir gan boen meddwl neu yn obaith neu ofn. Yn ystod y cyfnod hwn o gyfyngiadau, gweddiwn dros bawb y mae eu perthynas ag eraill dan straen neu wedi torri, a thros bawb sy'n unig neu mewn profedigaeth, boed i bob un brofi bywyd yn ei gyflawnder, a boed i bob teulu a chymuned gyd dynnu i oresgyn heriau'r presennol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Dduw trigarog, yn hawelwch ein calonnau, cyflwynwn i ti ein gweddiau dyfnaf. Sicrha ni wrth bresenoldeb, a boed ithgariad amgylchynu a chryfhau pawb y biom yn gweddio drostynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Cyflwynwn y gweddiau hyn yn enw Iesu Grist a'n dysgodd ni i weddio, a'n tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul wedi'r Pasg. Fywiol dad, a roddais deunig fab i fod i ni'r ffordd y gwirionedd ar bywyd, dyroi ni ynddo ef dy geision ffyddlon, dy gaffael yn llawen, ath feddi'n wastadol, dy dydd yw bythol fendigaid. Amen. O llalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dy adnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a gwasanaeth yn wir fraint. Amddiffyn ni dy weision ym mhob ryw beregl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nefol dad, yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn ni ath gadarnallu, a chyniata na syrthiwn y dydd hwn unrhyw bechod, na rhedeg unrhyw beregl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ai fywyd yr oes yn ober
Om crwydraeth a paradwys neu ffim hol, andirion iawn ddim clydodd o'n aigol, nid oes a hwyr ond ef a bigael mawr, a fraint yng rwydro hynny Ai hyfryd glais fem harwain yn y blaen, hyd ymai ffydiw yn y dŵr a'r tan, rhag pob ryw frwg yn yffryn angoedi, pwy arall fydd yn dim a fi. Anna fi dref i'r hyfryd gorlan y fri, ni chrwyd yr mwy o wrth mi gael ci, wrth cofio'r daith a'i holl hafland y beth, mi sainiau glodi yn tyrchnef Bydded i Dduw tangnefedd, a ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chi wneud ei ewyllus ef, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân a fôn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.